İyi akşamlar sayın değerli Zaza şairi Bekir Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, teşekkür ederim hocam. Siz de iyi misiniz? Sağ olun, var olun. Bu akşam biraz daha zenginlik var. Yanında bir de kardeşimiz var, zurna çalacak. O da çok önemli. O çalacak, ha. Evet, dün akşam yayın yapmıştık. Bu yayınımız yeterince tabii düştü, senin şeyin zayıf olduğundan dolayı, ama bu akşam iyi olacağına inanıyorum. Sağ size. Bu son şey makinesinde. Efendim? Alo? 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 Dondu ya, orada sıcak var, makineler ısınıyor. Isındıkça da sorun çıkıyor. Evet, Bekir bira. Çık, yeniden gir yayına. Evet, Diyarbakır çok sıcak, 41 derecededir. O yüzden de oradaki tabii telefonlar ısınınca biraz sorun çıkarıyor ama önemli değil. Bu akşamki yayınımızı sürdüreceğiz. Evet, Hasan Kurun. Hasan Kurun, siz de konuk olarak katılabilirsiniz. Hasan Heyri. Hasan Heyri, sana link gönderdim iki yere. Oradan girebilirsin. Ben yayını paylaşayım o zamana kadar. Evet. Hasan Eğri, Hasan Eğri. Evet, bira. Hocam, niye öyle oluyor? Vallahi bende hiç şeyi yok. Sonra da izleyebilirsin. Sizin yayınınızda sorun bazen oluyor ama önemli değil. O zurnacı arkadaşımıza da bir hoş geldin diyelim. Onun adı nedir? O nedir? Biraz da onu Muharrem'dir, Muharrem. Ha, Muharrem Bey biraz yukarı çıksın da millet hiç olmazsa görsün. Ha, bir sandalye mandalye yanına al bira. Evet. Ha, bu şekilde ya da bir zurna çal, öyle başlayalım. Kısa bir şeyi. Ben bicin ya. Bicin, bicin. Güzel gösteriyor. Şu anda fena değil. Evet, yüreğine sağlık. Çok teşekkürler. Şeyden sonra, hikayeden sonra yeniden biraz seni dinlemek isteriz. Tamam. Evet, seninle başlıyoruz. Hocam, akşam yine hikayemize başlayacağız. Hikayemizin konusu yine yer olarak Orta Doğu, Mezopotamya'da Zazaların yaşadığı coğrafyada orada anlatıyorum. Yani anlattığım hikaye öz ve öz Zazaların içinde yaşayan bir olaylardır. Ez ewta vana ki Zaza TV rî selamî kena, ay Zaza TV rî şuxulêno, ay gure îş keno, hemînen zaf selamî kena, ez vana weş bê, manê weşê bê, ez şima rê serkewtin wazena. Ez tanika ma zî vanî zemanê verê de, ey tabî ma zemanê verî vanî, wextê kam de pêxemberî, wextê kam de nayê pîse, ma nêzanî, ma rê hangî dîn, dînî pêro yew î. Vanî zemanê verê de Rebbil Alemîn emir keno, Cebraîl vano, Cebraîl vano ha. Vano şo dinya de bigêre, eno însan yewnan de zulm keno, hela heq huqûq taqîb keno, tu heq huqûq kenî nêkenî. Ey Cebraîl Emîn, emrê Allahî rê Cebraîl Emîn, wexto ke ma vanî Cebraîl Emîn eway melek o, ma vanî Buraq veyahut Zazay vanî Dundul, ustora xo rê yeno rî dinya. Ey yeno rî dinya, wextê dinya newe hamo dinya, bütün pêxemberê Homay, bütün ewliyayê Homay Orta Doğu, Mezopotamya de amey dinya. Tay qewlî vanî ke Hezretî Adem zî Mezopotamya de amo dinya. Hezretî Adem zî Mezopotamya de amo dinya, Hezretî Nuh, hata zaf ewliyay eshabê ew zemanê qeza ma estî, Egil de estî. İlk olarak wexto ki yeno rî dinya, yeno rî dinya gêreno, gêreno, gêreno şono niha de. Şono eger yew Zaza, berê yew Zazay ver. Berê Zazay ver de eger tenya Zazay manga doşena, manga jîn zî yew golik kerda. Golika ja zî çara, sipîna. Ey Cebraîl eleyhîsselam wexto ku wêra ro vêreno, golike Cebraîl eleyhîsselam ustora jê veynena. Ay Zaza zî namê jê Reşîd o, çiyekê jê çin o. Yalnız yew manga jê esta, yew golika jê esta. Ey ena golik nihay dima kona. Cebraîl Emîne dima, Cebraîl Emîn dima kona. Cenêk vana heyran, misafir, vana çirî golika ma benî, ma feqîrî, hîrê çer hebî gedê ma yî, ma nişnê qaytekê, ena yew golika ma ya, tu kura bena? Cebraîl eleyhîsselam vano, vano bonî mi ra bonî, vano golika şima nîya, ena golik golika min a, vano golika mi, vano ustora mi golik kerda. Heyra vano golika to, ustora to sîya ya, nerik o. Golika mi zî sûr a, mayîk a. Senî wa ustor golik ano? Va erdo, golik bo mi dima yena, golika min a. Wextî golik mi dima nameyê se, demek golika şima ya. Ey cenî tay ca sona feqîre nişna dima şîr û agêrena yena ke dana bero, dana bero, veynda mêrdê xo dana, vana Reşîd, vana ti rakewtî, vana ma rehma Homa yew golika ma tene, vana ay zî yew suwarî ame girot be. Suwarî be, Reşo nêterseno, Zazay verêne nêtersenî. Gêno şimşêrê xo gêno û dima kono Zulfqarê xo. Dima kono şono, şono, lo lo. Reşo nêterseno, Zaza o, feqet wexto ke Cebraîlî veyneno, zaf terseno. Vano ti eka tena golika ma kure benî? Cebraîl Emîn eleyhîsselam vano golika min a, golika şima nîya. Heyra vano golika ma ya, vano bonî ti kamî ra vajî golika ma ya. Vano eslan golika to nîya. Ey çimê Reşoy nêbirneno. Nişno Cebraîl Emînî, ustor ser o, ustor heway nesla vay xeribîya. Ey ha ewta ha were Reşo şono, Cebraîl eleyhîsselam zî şono, Reşo vono heyra ma xwu rê şêrî yew şer'et, ma şêrî hetê ay ke heq, huqûq kenî, ma şêrî hetê jî. Ha, Cebraîl vano bo ena bi, hadê ma xwu rê şê pers. Persenî ma vajî kura yew mala esto, yew qadî esto, ez o ma vajî şonî sûk, vanî ewta de yew mala esto şêrî het, şonî, vanî ma şêrî. Ey wexto ke rayîr de şonî, Cebraîl Emîn Reşîd ra vano bonê Reşîd, vano ti yewaşa bê, vano ez ustor ser ya, ustora mi nesla vay xeribî ya. Vano ez şona wêra roşena ti heta yenî. Ey vano şo. Ey Cebraîl Emîn şono, Cebraîl eleyhîsselam şono perseno kê melay kura, ez o vajo filan ca. Şono dano berê jê ro, vano bo mela, vano ha. Vano ma yenî hetê to, yew şer'etê ma esto, gere ma rê çêkî. Mela çi yo? Vano yew golik esta. Vano ez vana ê min o. Yew mêrdim zî vano ê min o. Vano ti a golik bidî mi, ez panc hebî altûne dana to. Söz, söz. Tamam. Gêno panc hebî altûnan dano melay û wêra vindeno. Ey Reşîd zî yeno perseno, o zî şono wêra. Reşîd zî şono wêra, vano vace. Reşîd vano heyra, vano ez feqîr a. Vano yew manga min a. Vano çiyekê mi çin o. Ez pîyê xwu ra cîya bîya. La îla mehtac a vano. Vano wellahî vano ez do veynena, no nêveynena, no veynena, do nêveynena. Vano wella wexto kurdî pîya benî yew, vano ez çin a, ez mirdî bora. Ya vano, o vano ena golika min a, vano eno suwarî ame û zor golik mi ra gêno. Vano la qay Allah golika mi tira bigî bidi mi. Ey mala veyndano, vano cenêkî veynda cenîya xwu dano, vano hela ay kitabî bigî bîrî be. Cenêk kitab ana dana malay, mala pelan qelbneno, qelbneno, qelbneno. Mala vano ha ha, vano ewta de yew sayfa vana kî, vana ko însan zaf bû, însan ko zalim bû, vano însan ko nêza se bû, vana istoro, qatiro sîya, istoro sîya, nerikî ko golika çara sûr berd. La vano, mala vano, anawa nêbeno, bavê mi vano ez nêbeno. Vano ez zûrî kena, vano kitab zî zûrî keno. A qelema nuşta vano zûrî keno. Bo vano kitab nuştew. Ey Reşîd dişmîş beno, Cebraîl vano heyra, vano bo golika min a. Vano tu xwu rê boş veng ra mi dima kewtî. Ey yenî teber, Reşîd van Cebraîle van heyra, van a golikan bi mi, ez bera ke bo maşa pay bice, ez feqîr a. Van heyra wela golike nêdan to, golika min a. Ey vano ma xwu rê gilana şêrî şerîet. Vano ma şêrî şerîet. Ha, vano bo eno bi. Rayîr ha ewta ha wera şonî, ma vajî şonî yew şehî, şaristan. Manê yew şaristanî persenî, ma vajî qadî kura wo. Persenî kê qadî, ey niha vano kî Cebraîl Emîn, Cebraîl eleyhîsselam vano kî, vano Reşîd ez şona, ti yewaş yewaş bê. Ti heta bêrî ma dereng kenî. Vano ez şona, ti bê. Ey Cebraîl eleyhîsselam ustor rê rew şono, wêra qadî veyneno, vano bo mi ra bo. Yew şerîetê ma esto. Ez panc hebî, şeş hebî altûnan dana to, vano teway mi vaj. Vano çi? Vano yew golika min a. Vano ez vana ê min o, o vano ê min o. Vano tu golika mi bidî mi, ez şeş hebî altûnan dana to. Ey vano tamam. Neyse, Reşîd zî perseno, ha ewta, ha wêra perseno, şono niha. O zî şono kê qadî. Selamu aleykum, aleykum selam. Xeyr o? Vano wela yew şerîetê ma esto, ma amey. Vano vaj veyna. Heyra vano ez newe pî xwu ra cîya bîya, yew manga mi tene ya, o manga mi vano zaya, vano golika sûra çar erda. O vano eno suwarî zî golik mi ra girota. O vano çarine golika mi nêano, vano golik qantirê mi erd, ustora mi erda. Ustora jê zî ustoro sîya û nerîkî yo. Eno veynda keyna xwu dano qadî, vano keyna mi, vano hele kitab mi rî be. Kitab ano, eno zî qelbneno, qelbneno, yew sayfa vana kî, Roj roj bo, qewl beno zalim bo, ko axay zalim bî, begî zalim bî, şêxî zalim bî, mîrê, her kes zalim bo. Aye qarşo aye zalimê ez cîn zî elematê qîyametê ko ustoro sîya û nerikî golika sûra çar ano. La vano nêbeno qadî ana, bavê mi vano ez beno nêbeno, vano ez nêvana, vano kitab vano. Enî gilana vejên teber. Cebraîl Emîn tira vano bow mi ra bow. Vano ti golika min a fek mi ra verad. Golik bizawîdir hocam. Belki orada Zazaca biz golik diyoruz. He. Vano golika min a, vano heyra, vano golika min a. Pê konî, ey çimê Reşîdî bide nêbirneno. Vano ma xo rê gilana şêrî şerîet. Vano ma şêrî şerîet. Ey gilana ma vacî, rayîrî ser ranî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Vanî filan dew de yew dewa ma vacî Xirîstîyanan a, ewta zî yew keşe fitwa dano. Vano ma şî hetê keşî. Şonê hetê keşî, ey niha verê şono. Cebraîl Emîn eleyhîsselam gîna verê şono. Vano ez şona, ti yewaş yewaş mi de bê. Ey Cebraîl eleyhîsselam şono, keşî veyneno, vano heyra, vano bo mi ra bo. Ma golik ser o amey. Yew golik esta. Ez vana ê min a, o vano ê min a. Vano ez hewt hebî altûnan dana to, vano ti golik bid mi, wa altûnê mi to rê. Soz, soz. Cebraîl veceno hewt hebî altûnan dano jê, o wêra vindenî, Reşîd jî perseno, şonî kê keşe. Şonî kê keşî, vano vacê. Gilana Reşîd vano kî, heyra vano ena golika min a, vano manga merda, ma berî dew ma însanî pêro zanî. Ez feqîr a, gedê mi estî, pey xo rê ma mast wenî, ma do wenî, eno zulm mi kerdo, golik zor mi ra gêno. Ey ne Cebraîl eleyhîsselam vano golika min a. Ey eno veynda lacê xo dano. Vano lacê mi, la kitabê mi be. Kitab gêno tira ewnîno, qelbeno, qelbeno, qelbeno. Vano loy loy, vano filan zeman de vato kî ko qatir ustoro nerîkî ko bizîyo yew golika çara sûr be. Eno vano nêbeno, eno vano misafir. Vano nonê xo bor şo, vano bownî enî gurê, vano ez nêvana kitab nuseno. Gilana vecênî teber, Reşîd Cebraîle vano kî, vano heyra, vano golika mi bid mi. Vano tu golika mi nêdanî mi, bownî ez gunek a, ez feqîr a. Çarno nêçarno Cebraîl vano golik golika min a. Ma dî. Vano ma hîrê ray şî şerîet. Ey vano ma na ray şêrî. Vano ma şêrî. Ey vano ma şêrî. Gilana persenî ma vacî yew sukok, yew dewa pîle, ne ma qeza, ma vanî sukok, ma vanî suk Zazay. Rayîrî ser ranî ha ewta ha persenî, ey ay ça ma vacî ahîm wextê Yahudîyan. Ma vajî kê ahîm kura ay fitwa dano şû şonî berê jê ver. Danî berê jê ro, ey Cebraîl daîma over şono. Şono over dano piro vano bo mi ra bo, ez heşt hebî altûnan dana to. Vano yew nihaya mi esta, yew şerîetê ma esto, tu gere hewayê mi bikî. Eno vano ez heşt hebî altûnay to nêgêna. Vano ti bêrênê, derdê xo vacê, ez goş dara. Eger şima kam der heqlî se, ez ko vaja. De wexto ku mi raşt va, eger şima yew çand quriş perê day mi, day mi, nêday mi, nêday mi. Ey enî yenî wardenî şonî nimacî şonî hetê jê. Vanî vac, eno vano heyra, vano ena golika min a, vano manga mi zaya, vano maya xo zî manena, vano ma şêrî dew zî, vano ma kamî ra persî zanî golika min a. O vano eno zalimî vano golika mi ra girota, vano golika mi ra. Vano ustora jê zî yew do qatiro sîya û nerîk yo. Vano qatiro sîya û nerîk senî wa golikan? Reşîd vano. Kes niha vano, ahîm vano, bo mi ra bonî va, vano şêrênê yewna hefte ra pey bêrê. Yewna hefte ra pey, Cebraîl eleyhîsselam vano, senî wa ma yew hefte ra pey bêrê? Vano qey, vano 5 deqîqe de vano ti şînî fitwa bidî. Ti şerîetî cêkî. Eno vano, Cebraîl Emîn ra vano kî, vano ez nişna bida. Qey ti nişnî bidî? Vano ez Ez nişna fitwa bida. Wexto vano, ya Cebraîl Emîn vano, carmêd û ay başî, ya Sittar vano, ya Sittar vano, carmêd û ay başî vano, beno erkek ay başî. Eno vano, ya Sittar, ma istoro sîya û qatir vano, senî wa zên û golik ano. Ey wexto ana vano, Cebraîl Emîn vano, temam, vano, bo mi ra bonî, Qadî Efendî, vano, ti, ez vano, filan meleka vano, heta vano, andiko ez antena gêraya, vano, golika min ya, golika enî bî. Vano, mi perê day, hemîne vano, heway mi va. Ama vano, to perê nêgirotî, to doxrî va, eger heway to heta însanî ki dinya de bibî, dinya ma ser o nêxerpêna. Bo to heq, huqûq taqîb ke. Wexto ke heq, huqûq taqîb nêkî, Allahu Teala Homa û pîl rehma xo kê nêkeno. Gerekî neheqî yewî nêkî, gerekî neheqî birayê xo nêkî, gerekî neheqî cenîya xo nêkî, gerekî neheqî gedanê xo nêkî, gerekî sîndoran vêşî nêkî. Heqî kê çi bikî, heqê xo razî bî. Gerekî embazîya xo de baş bî. Wexto kî embazîya xo de baş nêbî, felaketî yenî kê serî ser. Homa û pîl Rehman û Rehîm o. Wexto ko rehma xo ma nêko se, varan nêvaro, ma kura de awenî? Di serî varan nêvaro, çî ma maneno, çekê ma nêmaneno. Semedê ay way, hela hela ma Zazay, ma gerek durust bî, ma gerek baş bî, ma gerek erdê xo de wayirê bikî, ma gerek istarê xo de wayirê bikî, ma erdê xo de wayirê bikî, ma ziwanê xo de wayirê bikî. Ma wexto ke ziwanê kê zî şerefê kê yo. Ma esîl ve esîl Orta Doğu, Mezopotamya, Evet, Diyarbakır bugün çok sıcak. Sıcaklıktan dolayı telefonlar Zazakî qalî kî. Ma şonî tebera, ma tirkî qalî kenî. Ma şonî tebera, ma kurmancî qalî kenî. Ma şonî tebera nêza çi qalî kenî. Duşmano pîl ma yî. Qey ma gedanê xo rê Zazakî qalî nêkenî? Wa gedê ma kuçan de bi Zazakî kay kî. Wa bi Zazakî yewna persî. Ma çi zanî, ma ay binusî, bi Zazakî binusî. Wexto ke ma enî guran nêkî se, Orta Doğu, Mezopotamya, bütün dünya roj ewta de vecêno wêra şono awa. Zaf halqê qedayê ro çinî. Ma zî qedênî. Ma zî qedênî. Bo eyro bira Zaza dîye ki ma tay şonî A partî, ma tay şî B partî, ma tay şonî C partî. Eyro mesela ma yew arşîfan de yoklama bikî, nizêka 10 mîlyonî Zaza esto. Rusya de esto, Azerbaycan de esto, eşya Îran, Îran de bi. Ti şêrî kura de Zaza esto. Ma ney, ma vengê xo nêkerî. Ma semedê peran, semedê pûl, semedê menfîet, ma A partî dima şonê A, seçîm beno, Zaza diye yew çî nêzano. Ez eka, ez şehîr, ez Diyarbekir de roşena, ez ameya dewa xo, ez eka înşaat a. Cenî gedanê xo rê tirkî qalî kenî. Eyb yaw, eyb, eyb. Qey ti ziwanê pî xo, maya xo, ecdadê xo tu fînenî binê ningan? Hêç duşunde to çin o. Ziwanê kê şerefê kê yo, ziwanê kê namûsê kê yo. Wexto ziwanê kê çinê bi, kê zî çinî. Ez ewta de vana tüm Zazayanî selamî kena, şima de rîca kena, rîca kena. Şu heta şînî bi Zazakî yewna persê, yewna qalî bikê. Wexto ke ma Zazakî yewna qalî nêkî se esto ya ziwanê ma qedêno. Eyro nizêka 100 heb vîdeoy mesela. 100 tane vîdeo eka mi vista na. Pêro estanikê Zazakî. Enî pêro ecdadanê ma yewnanê vatî, bawkalanê ma yewnanê vatî. Manê erdanê ma, manê koyanê ma, manê royanê ma, manê istarê ma de vacîyayî. Ma şonî ay ki vizêr hamey ewta, ma şonî în dima şonî. Estanika ma ewta qedêna, Ez tu misafiranî, ez vana baş bê, manê başê bê. Homa şima hemînena razî bo. Bekir bira. Bekir bira. Kapatma, biraz da o zurnadan çalalım. Zurna bizim için önemli. Yani o bizi uzun zamandır dinleyemedik. Çağırayım, çağırsın zaten. Ben burada şeydeyim. Köyün 200 metre köyün dışındayım. Bir ev yapmışım burada. Ben inşaattayım şu anda. Baktım orada çalıyor, dedim gel bu akşam burada çal. İyi yapmışsın. Çok teşekkür ederim. Zurnacı da aramıza gelmiş. Hoş gelmiş. Hesen Xeyrî, sen de hoş geldin bira. Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet, biz sadece bu akşam şairimizi dinlemek için sizi çağırdım. Evet, sağ olun. Onun için burada bulunuyoruz. Hele zurnacımızı öne çıkar, biraz zurnadan dinleyelim. Ha, ma bi xêr Bekir abi. Embazê ma kure ra? Embazê te Dêrsim ra. Dêrsim o, Dêrsim o ya. Dêrsim ra. Ha, çiman ser. Deza Dêrsim ra. Bir sandalyeye otursun, şöyle şeyi, boyu bosu tam görünsün. Ama biraz sen geç bizim Bekir yoldaşın yerine. Dondu herhalde. Şeyleri sıcak ya. Bir bekleyelim. Evet. Bekir bira, çıkın yeniden girin. Bizim zurnacının şeysi, sesi kesildi sıcaklıktan dolayı. Bir şöyle çıkın, yeniden bir girsin. Bekir Hoca? Ha, Bekir Hoca şimdi yeniden geliyor. Bir zurna dinleyelim. Zaza zurnacısı olarak. Niye o, Diyarbakır bugün çok mu sıcaktır o kadar? Evet, evet, çok sıcak. Orada o telefonlar ısınıyor. Biraz da konuşursan haliyle çekimden düşüyor. Evet, bekliyoruz. Yeniden katılacak aynı linkten. Evet, Bekir bira uzun zamanda beri bizimle birlikte Zazaca hikayeler anlatıyor. Çok güzel hikayeleri var. Zaza diline en büyük hizmetlerden biri de Diyarbakır'dan şey yapıyor, Bekir yoldaş yapıyor. Tabii bu arada İsveç'te Faruk İremet'e de sağlık ve şifalar diliyoruz. O da bir hastalık geçiriyor. Dün ameliyat olmuş. En kısa zamanda sağlığına kavuşmasını diliyoruz. Evet, çok geçmiş olsun. Evet, onun da büyük katkıları oldu. Tabii yayın çıkarttı, çalışmalar yaptı. Ona da buradan selam olsun. Evet, Bekir Hoca dinliyor, bekliyoruz. Yeniden aynı linkten gir, biraz zurnadan dinleyelim. Evet, herkes sanatçı olamıyor, herkes işte zurna çalamıyor, davul da çalamıyor, saz çalamıyor. Çalan arkadaşların hiç olmasa burada çalarak kayıtlara geçmesini diliyoruz. Evet, Bekir Usta, bekliyoruz. Bir iki dakikada katılacak. Ya Bekir, Bekir Diyarbakırlı yoksa Siverekli? Diyarbakırlıdır. He, yani Yani Diyarbakır'da büyük Zaza nüfusu var. Evet. Zazalar bunu anlamak istemiyor bazı kesimler ama umarım bundan sonra orada büyük bir uyanış var. Aa, zurnacımızı dinleyelim Bekir bira. Tamam, tekrar oluyor mu de gel. Ha. Ha, buyurun dinleyelim. Ha, Muharrem bira tekrar hoş geldin. Yine kesildi ya. Ha, şimdi Evet, yayında sıkıntı oluyor arkadaşların telefonlarından. Evet, ben size çok çok teşekkür ederim. Bekir, şair Bekir'e, Muharrem kardeşimize, Hasan Hayri'ye çok çok sağ olun, var olun. İyi ki Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Size saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Yarın akşam gene önemli bir yayınımız var. Bir genç arkadaşımız Avrupa'daki Zazalarla ilgili görüşleri var, düşünceleri var. Onları dile getirecek. İnşallah yarın siz de katılabilirsiniz. Hasan Hayri. Oldu o. Evet, Bekir bira. Hocam, bu niye sık sık kesiyor? Bu video mu uzun oldu? Ne oldu? Oradan oluyor, oradan zayıf gösteriyor. Efendim? Neyse, bu şekilde güzel oldu. Bu sık sık. Bak, ses kesildi gene. Bekir hocam. Evet. En iyisi kapatalım. Yarın saat kaçta yapıyor o yayın? Yarın saat 9'da. Bekir Hoca. Alo. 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 Ha, yine kesildi ya. Neyse ya, çok çok teşekkür ediyoruz katılımcı değerli kardeşlerimize. Yayına buradan son veriyoruz. Başka